marga ferðir eftir? Endalist. Það eru þrjár. Þrjár ferðir eftir. Þrjár? Nei. Það eru tvær. Það eru tvær. Nei, það fyrir það að vera tvær hjá mér. Ok, þá klarar þú bara níu eftir tíu. Þá ert þú aumingi. Mér alveg sama. Gaman að sjá þetta, Guðmundur. Já, leggur þetta bara svona sérkennilega, sko. Ég veit ekki hvað þetta er illa gert eða vel gert.